y más que nunca hay que agarrar nuestra bandera. Da igual la forma o el estilo o la manera, para levantar el carnaval de nuestra tierra. De nuestra tierra. Mis intenciones se hacen más fuertes que mis propias ilusiones, porque eres llave que abre nuestros corazones. Que van latiendo este compás que dan mis sones, que año tras año me hace estar ciego de amores. Ciego de amores. Colores para vestir mi alma, disfrazándola de otra manera, para estar juntos en esta tabla, más que nunca luchando por Huelva. Vaya cambio que ha pegado esta agrupación. No lo esperaba, la verdad que sí. Lupi, vaya cambio. Lo digo en serio, ¿eh? Vaya como transmite, coño. Hay un momento donde se me ha puesto un poco los pelos de punta, ¿eh? Vaya grupo, ¿eh? La verdad que es muy bien. Vaya cambio, vaya trabajo que ha hecho este gran Diego Vega. La verdad que es muy bien. Estamos hablando de dos especies de grupos, el antiguo y el moderno. Ellos hablan de lo bien que estaba Huelva en su tiempo y que así como un sueño, y lo que dolía el despertar y darse cuenta uno de que esto no es lo que hemos vivido, sobre todo los autores antiguos, ¿no? Si hacemos un poco un símil con Diego Vega se retiró hace ya un tiempo, cuando el carnaval en sí tenía un gran carnaval, claro, y que cuando ha vuelto pues se ha encontrado con esta pesadilla, ¿no? La verdad que empezó muy bien, muy bonito, vaya presentación más bonita. Bueno, Diego Vega es para mí, y lo seguiré diciendo, uno de los mejores directores que ahora mismo hay en Huelva. Vaya bonita música y qué bien cantadito, que es bien afinado esta comparsa, ¿eh? Muy bien, para ser nuevo, ok. Va a ponerle
tengo que esperar la muerte que tu marcial no quería. Sin esa insignia de oro que tanto te merecía, grandiosa despedida. Ya la tienes en tu pecho, pa' que sepan en el cielo que llega un maestro. Y creo que esto era meritorio y me agrada, a pesar de que me entristece el que casi todos los grupos que pasan por este escenario le canten a Manuel Cordero. Creo que como autor, un autor debe cantarle a un autor y eso lo están haciendo. Yo creo que casi todos los grupos que pasan por esta tabla, gracias en nombre de la familia carnavalera Diego Vega y a esta comparsa, amigo Peguero, Diego Arena, Gregorio está por ahí dando la caja también. Que no, la verdad es que no recuerdo todos los nombres de todo el mundo. Pero después lo diré ya tranquilamente, pero desde la lectura, porque ha sido un paso doble en homenaje a un gran autor y que nos emociona escucharlo. Ahí tenemos la insignia de oro de hace varios años. Que quedamos agarrando la bandera del carnaval de Huelva Capital, no nos podíamos olvidar de nuestra tierra. Así que, como es preceptivo en el concurso, anuncio el paso doble a nuestra tierra, a Huelva, porque los que estamos aquí seguimos levantando la bandera por este carnaval. ¿Vale? Nuestro compañero Diego Arenas, que va en su papel, porque además él es conocido en Huelva como el Rojo, y bueno, no podía faltar, yo no lo hubiera visto en el azul, así que él está llevando la bandera, es una insignia de oro del carnaval colombino, merecida totalmente, y bueno, hacía tiempo que no lo veía y me agrada verlo, seguir viéndolo en las tablas, lleva mucho, yo creo que es de los más veteranos que hay ahora mismo en esta fiesta. Además, sigue siendo fiel compañero de Diego Vega y vamos a escuchar este segundo paso doble.
paso de Diego Vega, comparsa que acaba de cantar un gran piropo a Huelva. Y bueno, ellos, él habla que ha hecho ya de todo y qué más puede hacer por Huelva cuando ha salido de Rociero, de Mar y Cielo, precioso además, gran tipo. Yo creo que para mí, tú le preguntas a cualquiera, cántame un paso doble, y no hay nadie en Huelva que no sepa un paso doble de Diego Vega. Y además, te lo puedo asegurar, son pasodobles que han pasado a la historia y que han marcado una etapa en esta tierra. Y yo creo que ahí lo tenéis detrás, es el chaval grande, enorme, que está detrás de... Además, detrás, él no, sí, claro, no está adelante, él está en su sitio, controlando a su grupo. Y bueno, vamos a escuchar la tanda de cuplés. Su premio más soñado, ganó el balón de oro que tanto y tanto había deseado. Con lágrimas en los ojos, daba pena mirarlo. Yo no lloraba tanto desde la muerte de César Bravo. Dicen en Barcelona, muy mosqueado, el premio ha sido injusto, porque el enano debió ganarlo. Yo ya sabía que Messi no ganaba este año, cuando lo vi en la tele con ese traje rojo estampado. Parecía un componente de nuestra comparsa. Y saliendo con Diego no gana un premio ni de cachamba. Rojo de tus labios, azul de tu mar, tu cielo. Vente, niña, ¿qué bando prefiero? Uno me da vida, con el otro muero. No dividas nunca mi corazón. Una curiosidad que mucha gente no lo sepa, en esta comparsa el guitarra de la izquierda, es paisano mío, Ayamontino. Claro, vestido de Ayamonte, va con la bandera de Ayamonte, irá encantado con el disfraz rojo y negro, claro. Lleva 2 años en esta comparsa, él salía conmigo antes. La verdad que esta comparsa está muy afinadita, vaya trabajo, me gusta mucho la verdad, me ha sorprendido mucho las cosas como son. Chavales, cada vez se van afianzando más en este concurso. Y aunque hay gente... Diego Vega es un machaca, vamos a ver. Diego Vega es un director de... Aparte de cantar por derecho, suelen perder la conjunción. Cuando cantan valiente y las notas altas... Es siempre haciendo una comparsa de ir para adelante. Están muy conjuntadas. De echarse para adelante, de cantar... Los grupos llevan el tenor muy bajito, conjunta bien, pero los grupos llevan el tenor alto, es más difícil conjuntarlo, están muy bien conjuntados. No, van a tenor alto, va forzando la máquina. Y bueno, y llevan 2 años ya trabajando seriamente y bueno, y estamos viendo los resultados
que me parece que cada año son más correctas, aunque hay que decir también que hay gente pues ya con una cierta experiencia. Entonces, pero bueno, eso es así. Vamos a escuchar el popurrí, a ver qué es lo que nos trae estos azules y blancos. Una guerra entre lo antiguo y lo moderno, representadas en este escenario. Seguirá latiendo.
banderas diferentes, carnavalera, son el alma de choquero, por nuestra tierra, por nuestra tierra niña, por nuestra tierra, viendo mi mano amiga. Somos de Huelva, no existen bandos, no quiero guerra, solo cantarte, por Huelva siempre yo traigo mi cantar. Porque es mi orgullo y mi forma de querer. Por Huelva siempre yo traigo mi cantar. No cambio nuestra bandera, azul del cielo y el blanco de la sal de mi tierra. Huelva de otra manera y en todo el repertorio, si te das cuenta, Lupi, desde que comienza hasta que acaba, le cantan a Huelva. La verdad que si sí. No hay, la palabra Huelva, si empezamos a contar desde que comienza hasta que acaba, aparecen, como diría Rafael Sanabria, cientos de veces. La verdad que sí. La entonces, que bueno, es una forma bonita de homenajear a esta tierra, de hablar del carnaval. Y bueno, estos dos bandos, estos dos batallones. Pero van de Huelva y de Ayamonte. Azul, está empeñado, está empeñado. Que no, hombre, que Diego es de Huelva. Y además, no me lo voy a quitar, no lo voy a perder. La verdad que han hecho un gran trabajo.